yawng hpe e, a lu ai shani ngu na shawng shakram ai re. Anhte Yesu Hkristu shangai wa shata December bat 2 de anhte du shang lu saga ai majaw mung i, grai kabu chyeju dum ai myit hte Karai Kasang hpang de sit sa na anhte shagrit shanam ai myit i, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai myit hte, nawku daw jau re na Karai Kasang a mungga hpe mung anhte rau jawm myit mang hkam la sa wa ga ngu na yawng hpe saw lachyum ai re. Anhte yawng ya chye saga ai ga baw gaw, myit mada shara n nga ai shinggyim masha hte hkye hkrang la ai Karai Kasang ngu ai ga baw hte mungga hpe tsun na re. Grau na gaw, hpa majaw anhte shinggyim masha ni myit mada shara n nga wa sa ta, ngu ai hte seng ai hpe i, lani madung tawn nna, dai ni na Karai Kasang a mungga hpe anhte jawm myit yu na re ngu na, shawng nnan saw lachyum ai re. Rai jang ya, anhte shinggyim masha ni a labau hte seng ai hpe Karai Kasang a mungga hku na anhte chye nga ga ai i, Adam hte Ewa hpe Karai Kasang hpan majang re hpang ai kaw na, yubak mara hta hkrat sum let, Karai Kasang hte shinggyim masha gaw ndai daw hka mat wa ai maga de rai mat ai ngu ai hpe anhte chye nga ga ai i. Dai kaw na, anhte shinggyim masha ni a ndai n hkru n kaja lam ni, n shawp n kap awu asin re lam ni hte seng ai hpe, Noa a lakhtak hta e Karai Kasang gaw tsun da nga i, mungga hku na anhte hpe tsun dan ai lam nga ai. Dai majaw, anhte shinggyim masha hpe Karai Kasang mi nnan hpan da shaloi gaw, grai kabu ai hte Karai Kasang a hpung shingkang arawng sadang hpe shadan shadawng ai shinggyim masha tai na i, Karai Kasang a ga hpe madat let, Karai Kasang a masing hta hkan nang hkan sa, madat mara hkan galaw ai shinggyim masha tai na hpe, Karai Kasang gaw dai hku yaw shadawng shada i, dai hpe ra ai. Rai timung, Karai Kasang myit dai hku sawn ai hku masha gaw n byin mat ai i, mara hta hkrat sum mat ai kaw na gaw, hpang mat wa sai i, shinggyim masha a aprat aban ni hpe anhte yu ai shaloi, aprat ban ngai hpang ngai, ngai hpang ngai, grau na n hkru ai de, dai hku rai wa ai. Dai majaw Noa a ten du ai shaloi gaw, masha hpe hpan da de seng ai hpe, Karai Kasang gaw myit malai lu ai nga i shi, dai hku bai yawn dik ai hku na tsun nga i. Dai majaw, mungkan ga hpe hka hte kashin shatsai kau ai. Noa hkan nu wa ni sha nga re kaw na, Karai Kasang gaw kalang bai shi a mi na masing bai galaw na matu, Noa hkan nu wa ni hpe shaman ya nga nga i, nanhte kashu kaya shabat na bai mayat maya law htam wa na mungkan hpe jahpring u, ngu ai, bai tsun nga i, Karai Kasang gaw. Ai dai hpang e, masha ndai sat lawat hte seng ai hpe, gara kaw bai mu lu ba ta nga yang, Babilon langji shachyaw ai nga lai, anhte chye nga. Dai gaw shanhte gaw, anhte amying gumhkawng ai ni tai na matu nga she ka da nga i, chyum mungga hta. Tsun yu gaw, langji shachyaw na, lamu dep langji shachyaw na, Karai Kasang hpang de lung na, Karai Kasang hte pyi shingjawng na masa ai lai i, masha a myit dai sawn ai lam wa gade angawk ai ngu ai i, le hte le grau na angawk wa ai, grau na n hkru n kaja hku na myit wa sawn wa galaw wa re lam ni hpe anhte mu ai, chye ai i. Dai hku re na, Karai Kasang gaw shi hta masing langai mi hpe bai grat nga, anhte chye ai i. Dai majaw, Abraham ngu ai wa hpe shi shaga la ai. Abraham ngu ai wa hpe shaga la ai ngu ai hta, Abraham gaw Karai Kasang hpe chye ai kam ai dinghku kaw na rai na re ngu hku n rai nga i. Mahkra, Karai Kasang hte tsan chyu tsan mat wa, dam chyu dam mat wa re ni rai nga ai. Dai kaw na she, Abraham ngu hpe Karai Kasang lata la ai. Dai aten hta Abram, hpang e she Abraham ngu ai galai ai i, dai daw hpe madung tawn na nau n tsun mayu ai. Rai na, Abraham hpe lata la na Karai Kasang gaw ga shaka tawn, Abraham hte Karai Kasang ga shaka tawn, ga sadi jaw da, amyu kaba shatai na, rai kaw na, Karai Kasang gaw shi a ndai chyoi pra ai amyu langai mi hpe Karai Kasang gaw shalat nna, shi shatawng shada lam i, Karai Kasang gaw shi a mungdan hpe gaw gap na lam hte seng ai hpe masing bai gran mat wa, anhte mahkra chye ya i, Israela amyu ngu ai hpe Karai Kasang gaw bai jai lang re na, dai Israela amyu ni a marang e Karai Kasang shi a shatawng shada lam ni dik tup hpring tsup wa lu na matu, dai hku bai matut hkyen mat wa lam hpe anhte chye lu ai. Dai kaw e ya anhte myit yu ra na lam ni nga wa ai. Pru mat wa laika daw kaba 19, kaji 3 kaw na anhte hti mat wa shaloi, ndai hte seng ai hpe anhte mu lu na rai, kaji mi hti na shaloi, Mawshe Karai Kasang hpang de lung wa nna, Yehowa mung dai bum na shi hpe shaga la nna tsun wu ai gaw, Yaku a nta Israela kashu kasha ni hpe nang ning ngu tsun na rai ndai: Egutu masha ni hpe ngai galaw ai lam hte kalang a singkaw hte nanhte hpe hpai wa nna, ngai hpang de shanhte hpe woi la masade ai gaw, nanhte mu na nit dai. Dai re ai majaw, nanhte nye a ga teng teng madat nna, nye a ga shaka hkan myit jang gaw, masha nlang hte hta na, nanhte nye a sali wunli tai na marin dai. Kaning rai nme law, lamu ga ting nye a rai nga lit dai. Nanhte gaw nye a matu hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu tai na marin dai. Ga ndai hte gaw Israela kashu kasha ni hpe nang tsun na ga rai nga ai, ngu wu ai. Dai hpang anhte matut na kachyi mi bai hti yu na, shaloi Mawshe bai wa nna dai amyu a agyi ni hpe shaga la nhtawm, Yehowa shi hpe htet da ai ga mahkra shanhte hpe tsun dan wu ai. Dai amyu masha ni nlang hte mung, Yehowa tsun matsun anhte galaw na ga ai, nga nna jawm htan ma ai. Mawshe mung amyu masha ni a ga Yehowa hpe bai htawn shana wu ai. Ndai hku tsun da i. Dai gaw, Israela amyu sha ni, shawng daw hta, Egutu mung hta mayam hku na, shaning na na wa nga na, ru jak tsin-yam tsindam kaba hkrum i, masha ni a dip zingri ai lam hpe hkrum re gaw, shanhte hkrap ngu hkrap ngoi re na i, jahtau ai nsen Karai Kasang na ai majaw, hkye la, lamik kumla amyu myu Karai Kasang shanhte hpe madun dan ai i, Egutu masha ni Hparao hkawhkam wa man e i Karai Kasang galaw dan ai lamik kumla, mau na zawn de lamik kumla ni amyu myu galaw dan re nna, shanhte hpe hkye la, nam mali, zaibru jang hkrun lam hta mung, mau na zawn re i chyeju ni hte i shanhte hpe Karai Kasang lam woi wa, ndai hku shawng galaw dan ai hpang e she, Karai Kasang gaw ndai Israela amyu sha ni hte deal i, ndai dabaw du nyi mu la ga ra nga. Karai Kasang gaw shawng tsun ai, ya mi anhte hti sai i, ngai gara hku galaw dan ai i, nanhte mahkra mu sai, chye sai, ngai gaw kaning re wa re ngu hpe nanhte chye sai. Dai majaw, nanhte nye a ga hpe madat mara hkan nang hkan sa re yang, nye a sali wunli amyu tai na, chyoi pra ai amyu tai na, amyu kaba tai na, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni a ntsa dai hku shatawng shada ai i. Dai gaw, Mawshe hte i, shi gaw htinglet re na, Israela amyu sha ni hpe wa tsun dan re shaloi ya myit hti sai. Israela amyu sha ni langai lahkawng sha n re i, masha ni nlang hte, dai amyu masha ni nlang hte mung, Yehowa tsun matsun anhte galaw na ga ai, nga nna jawm htan ma ai. Karai Kasang i, nang matsun rit, anhte hpe tsun rit, hkang da rit, i, nang hkang da ai tara na matsun ga mahkra hpe, anhte madat mara hkan nang hkan sa na, ngu ai hku na ga si jaw ai. Ai shaloi gaw, Karai Kasang mung rai sai, ngu ai hku na, de hpang e anhte ndai Pru Mat Wa Laika daw kaba 20, mayat na gaw daw kaba 19 rai nga i, daw kaba 20 kaw na gaw, tara kanu 10 ngu ai hpe jaw sai i, tara kanu 10, kaga mi galu galang n tsun sai i, tara kanu 10 hpe jaw hpang re na, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang lam woi wa, ya Karai Kasang a shatawng shada lam gaw, shi a amyu, shi shalat ai amyu, Israela amyu gaw, kaga amyu sha ni hte n mai bung ai. Kaga amyu sha ni kaning re garai hpe naw yang naw, i nkau mi gaw jan hpara hpe naw ai, shata hpara hpe naw ai, hpan amyu myu i, lai myu lai sen lai i, amyu myu nga. Kaga Israela amyu a makau grup byin hkan e nga ai kaga amyu sha ni, kaning re hpara hpe mi naw yang naw, Israela amyu sha, shi a amyu gaw, shi hpe chyu sha nawku ra na re, ngu ai tara kanu shi kaw i, dai lam ni lawm ai lam anhte mu lu ai. Karai Kasang gaw shi a amyu hpe ndai tsi kan nga ai, ngu ga le i, ndai amyu kaba tai na matu, shi gaw rit kawp ni amyu myu i jaw ai, tara ni amyu myu hpe jaw ai. Shaloi, anhte Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang jaw ai hkan sa ra na tara gaw gade nga ai shadu ni? Anhte mahkra gaw 613 re da i. 613 gaw she galaw u ngu ai i, do i, ngu ai gaw 248. Rai na she, don't, n mai galaw ai, hkum galaw i, ngu ai gaw 365 ai, dai hku re nga i. Tsun yu gaw, galaw u ngu gaw, ga shadawn laban shani hpe hkungga lara di u, shachyoi shapra u, ngu ai gaw, dai galaw ra ai bungli. Nu yan nwa hpe hkungga lara di u, ngu gaw, dai 248 hta lawm sai. Masha hkum sat, masha arai hkum lagu, masha num hkum shaw nga ni gaw, don't, i, n mai galaw ai, 365 hta lawm ai, i, dai ga shadawn tsun ai ga. Dai hku rai na, tara ni hpe jaw rai na, Israela amyu sha ni hpe hkan shangun ai, galaw shangun ai. Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang shatawng shada lam gaw manu mana hkyik ai hku na i rai nga, rai timung, dai tara ni hpe jaw na Israela amyu sha ni hpe shi grai i, si sanit nga ai, grai chya chya na na rai i, grai kup tsup ai, chyoi pra ai amyu kaba tai na matu shi shatawng shada timung, shinggyim masha maga hku na gaw, n hkan galaw hku rai nga, n lu hkan galaw. Tara 613 hkum tsun i, tara kanu 10 hpe pyi yawng hkra lu hkan na n mai byin ai. Ya, mungga tara hku nga jang gaw, tara kanu 10 hte hpe n shut ra, langai mi hpe sha pyi shut yang, mahkra hpe shut ai de bung ai. Ga shadawn, anhte n-gup aga de n shut ai, tatut i, arawn alai lagaw lata hte n shut ai, rai timung, myit masin hte gaw bai chye shut ai ni bai rai, n law htum lai i, ding rai ni hkrai rai re re majaw gaw, shinggyim masha ni hpe e, ndai mungga tara hkan shangun ai hku na sha gaw n mai byin nga ai, ngu ai hpe, Karai Kasang gaw chye ai i, Karai Kasang gaw chye ai. Rai na, anhte shinggyim masha ni hpe mung Karai Kasang gaw dai hpe chye na matu le i, dai hpe chye na matu, mungga tara law law hpe shi jaw ai. Hpa majaw nga, shinggyim masha gaw grai rai dum ai gaw i, grai rai dum ai. Ya, wo Babilon langchyi galaw ai lam hte seng ai hpe sha anhte yu yu. Koi, anhte gaw manu mana i a mying gumhkawng ai ni tai hkra shakut ga, lamu dep langchyi shachyaw ga, ngu hku na she yu, Karai Kasang hte shingjawng na hku myit wa, Karai Kasang a shadawng shada mungkan de pru sa na, mungkan hpe jahpring na, mayat maya na, law htam na, jat wa na, dai hpe she shadawng shada wa, shanhte gaw gara de mung n hkawm mayu, dai kaw sha hpawng na i, wo ntsa lung na hku, dai baw le i. Dai majaw, shinggyim masha gaw grai rai dum ai, chye dum ai, grai hkyik dum ai, grai ram dum ai, grai kung dum ai, Karai Kasang hte shingjawng mayu ni re ngu ai, Karai Kasang gaw hkrak chye ai. Dai majaw, tara ni hpe jaw, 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 jaw re na, ndai tara ni hpe hkan shangun ai i, hkan shangun ai. Shinggyim masha gaw dai hpe hkan, gade hkan tim, n lu hkan, n lu hkan. Tara hkan nna Karai Kasang a chyoi pra amyu tai wa lu na matu n mai byin ai, ngu ai hpe, Karai Kasang gaw chye shangun mayu ai masa, anhte dai ni kamsham ai hpung masha ni hku na mung chye na ra ai. Rai jang ya, ndai gaw, mungga tara ni hte seng ai hpe anhte kachyi mi bai yu yu ga, Tara Jahprang daw kaba 9, Tara Jahprang daw kaba 9, kaji 5 hpe chyi mi hti na re, daw kaba 9 kaji 5. Dai mungdan nang shang madu sha lu ai gaw, ndai Israela amyu sha ni hpe bai shadum ai, bai shadum ai. Dai mungdan nang shang madu sha lu ai gaw, ya, ndai gaw, Israela amyu sha ni hku na chye na ra yaw, chye na ra, anhte ma chye na ra, nang Nang ngu na tsun ai gaw, langai hkrai hpe tsun ai ga rai nga i. Nanhte ngu na yaw yaw taw taw dai hku n tsun ai yaw, langai hkrai hpe i hkrak tup madi shadaw na, madi na nan tsun ai. Dai mungdan, Hkanan mungdan hpe tsun ai. Nga chyu de lagat jahku lu ai mungdan. Nang shang madu sha lu ai gaw, na a dinghpring ai a marang e mung n rai. Yu, dai gaw san sha tsun da. Na a myit masin tengman ai a marang e mung n rai. Yehowa na nji nwa Abraham, Isak, Yaku hte hpe dagam da ai ga shadik na majaw, na a Karai Kasang Yehowa gaw dai amyu ni hte hpe tinang a n shawp n kap ai a majaw, na a man na shaden kau nu ai. Ndai hku she tsun da. Hkanan mung na, Hkanan masha ni hpe, ya, chyum mungga hku anhte ntsa lam yu ai shaloi gaw, Israela amyu sha ni wa shang gasat dang la ngu hku, dai hku malawng gaw dai hku rai nga ai. Rai timung, dai hku lu dang la na matu, lajang ai gaw Karai Kasang she re. Ya ndai kaw yu ai shaloi gaw, dai tinang a n shawp ai a majaw, na a man na shaden kau nu ai. Karai Kasang she shaden kau ya. Israela amyu sha ni a lam hpe, Hkanan masha ni na chye re na, hkrit gari mat hkra Karai Kasang dai hku lajang ai i. Dai majaw, Israela amyu sha ni Yawshua aten hta htim gasat bang wa aten hta hpa n gwi galaw mat ai. Dai hku le i, dai hku rai na, lu dang sha kau ai. Dai lajang ai, dai hku galaw gaw Karai Kasang she re i. Dai majaw, ya Israela amyu sha ni hpe tsun ai zawn, anhte mung dai hpe anhte dum ra i. Anhte dinghpring ai majaw n re ai. Anhte tara hkan lu dik ai majaw mung n re ai i. Anhte grai i, san seng chyoi pra ai majaw mung n re ai. Karai Kasang a chyeju a majaw re ngu hpe chye na lu na matu le i. Dai ngut jang, langai mi anhte bai yu ga, Galati daw kaba 3 kaji 24, ngai mi a tsun sai, anhte shinggyim masha ni a myit mada shara n nga lam hte seng ai hpe loi mi madung tawn na tsun na nga majaw, ndai daw hpe chyi mi grau shanang na tsun ai re. Galati daw kaba 3 kaji 24. Dai rai nna, anhte gaw makam masham hte dinghpring wa u ga, anhte hpe Hkristu hpang de shangun dat na, jep ai tara gaw anhte a sharin ai sara tai wa sai. Dai hku tsun da yaw. Anhte langai hte langai matut mahkai na myit yu ra na lam ni nga ai. Esaia daw kaba 64, kaji 6 hta hpa baw tsun da ta nga yang, anhte yawng n san n seng ai wa zawn tai saga ai. Anhte a dinghpring ai lam gaw agang chyalang re ai hpun nba hte bung nga ai. Anhte yawng namlap zawn nyip mat nna, anhte a shut hpyit ai gaw nbung zawn anhte hpe ahpawt kau ma ni ai. Ya ndai gaw, tsun da, anhte a dinghpring ai lam gaw agang chyalang re hpun nba hte bung nga ai nga i. Ya, Myen Chyum Laika buk hpe anhte hti yu shaloi gaw, anhte a kau mu kutu ndai hpe tsun ai yaw. Shinggyim masha ni galaw chye ai kau mu kutu, ndai wa matsat shabat re, tsup ni shaje hte she bung ai nga hku na Karai Kasang gaw apyat tsun da. Apyat tsun da. Hpa majaw rai ta? Anhte myit yu ra na lam ni nga ai. Gai, ga shadawn, anhte bat mi hta nhtoi 7 ya nga ai i, anhte yawng a matu, mungkan masha yawng a matu, rap ra hku na Karai Kasang lajang da ya, bat mi hta nhtoi 7 ya, 7 ya kaw she i, laban shani lani mi sha ngu ga le i, Karai Kasang gaw shachyoi shapra u i, shachyoi shapra ngu, Karai Kasang hpe nawku na nhtoi i, Karai Kasang a matu aten jaw na nhtoi, dai hku masat da ya ngu ga le. Rai jang she, laban shani gaw anhte yawng a lit gaw nawku jawng de sa rai na i, Karai Kasang a nsen hpe wa madat i, anhte mung shi hpe anhte a myit kraw kata kaw na anhte a hkam sha lam di, anhte myit dai lam ni tsun dan i rai na, Karai Kasang hte wa htinglu htinglai kanaw mazum na shani rai nga, shara rai nga, dai de anhte n du ai, n du ai, ai hku byin ai. A jang gaw, anhte sawn yu shara rai nga ai. 6 ya gaw mungkan hte seng ai lam ni hpe sha anhte gaw baw bang nna i, myit mang nna, asak hkrung ai ni rai ga ai i, rai jang gaw, laban shani lani mi sha hpe pyi gaw anhte gaw atsawm grak n re ai hku asak hkrung kau nga jang gaw, hka kap ai hku n rai wa na i rai. Kru ya tup anhte galaw shut da lam ni, laban shani lani mi hte prai na kun ga zawn dai i, anhte sawn yu shara rai nga. A jang ngai wora ga ngu gaw anhte hku hkai wora daw, ndai Myen nawku hpawng ni hkan e mung ngai tsun ai i. Kai anhte nhtoi lani mi hta nayi hkying 24, 24 kaw anhte kaja ai hku na galaw ra ai i, malawng maga rai ra ai i rai. 24 kaw gaw, Tawet nga jang gaw, 12 le i, hkying 12 nga jang gaw, nang kaja de du na matu gaw, nayi hkying 12 jan gaw nang galaw nan galaw ra sai i rai. I, dingcha ni hku na anhte tawt yu ga nga jang, 12 na yi jaw jaw lau daw, lau yang, kau na i, anhte galaw ai i, anhte lu galaw ai i, ga shadawn ai. Hkying 12 i, tup wa i, Karai Kasang a lam hpe myit mang mungga hti akyu hpyi rai na, Myen ga nga, Myen ni nga, amya we nga baw i, ga shadawn ai. Yawng a matu tinang a manang ni a mara, htingbu ni a mara, tinang hpe shut ai ni a mara, i, tinang hpe n kaja hku myit ai ni a mara, dai ni hpe dat kau ya sai law ngu hku na myit ga i anhte. Lani mi hta hkying 12 jan le nga jang gaw, dai lani mi mung ga shadawn, anhte n lu galaw tawt lai kau ai. Nga jang gaw, lani mi hka kap sai. Hpang shani mung dai hte maren sha, nga jang gaw, hka kap tik tik le i, kap tik tik. Dai majaw gaw, anhte a kau mu ku tup, mi tsun ai, anhte dinghpring shakut ai lam i, hka maka mi raw wu le i rai, dai hku byin wa, dai hku byin mat wa, dai hpe anhte chye ra. Dai majaw mungga gaw, Karai Kasang a mungga tara gaw anhte hpe shadum taw nga dai rai sai. Dai majaw Myen ga hku na tsun ai, kutu balau le, kutu tabe, ngaye dabei ta nga i, majoi mi tsun ai n rai nga, masha a lam hpe, oh, i, aprat ban hte ban, hkaja wa, sharin la wa re kaw na, kaji kawoi ni tsun ai ga malai rai nga, masha ni a ga malai. Rai jang she, ya sara nkau mi yaw tsun ai, prat hta hkan na shinggyim masha gaw grau grau n hkru wa rai majaw gaw, kutu tabe ngaye dabei ta pyi n ga sai, ngaye tale rai masai nga pyi tsun ai i, manu mana sawng mat ai le i, dai hku byin ai nga hpe tsun ai hku rai nga i. Rai majaw gaw, ya, mayat, anhte hti sai i, Galati daw kaba 3 kaji 24, mayat anhte hti sai, kalang mi hti sai. Dai gaw hpa baw tsun da dang, jep ai tara gaw anhte a sharin ai sara tai wa sai. Dai hku tsun da. Bai na, dai jep ai tara gaw anhte hpe Hkristu hpang de shangun dat ai, dai hku rai. Chye na i, jep ai tara, Karai Kasang anhte hpe jaw ai ngu gaw, tara hpe hkan yu, hkan yu, hkan yu, dai tara gaw, mungga tara gaw, jamna hte bung ai nga na, kasa Pawlu tsun da le i, apat hte bung ai. Jamna ngu gaw apat hte i, pat anhte hkum hpe anhte yaw ai pat. Yu dat jang, gara gaw hpa baw byin taw nga, anhte mahkra chye i. Ai tara gaw anhte a ra rawng ai lam, gawm kya ai lam, n hkum tsup ai lam, anhte shinggyim masha ni n dang galaw ai lam, tinang a atsam hte mara kaw na lawt lu na matu n mai byin ai, tinang a atsam hte Karai Kasang hpang de sit sa na matu myit dai ni n rai nga anhte gaw i. Dai hku, dai hpe mungga tara gaw madi madun taw hku ra. Rai jang she i, shinggyim masha hpe gaw naw i rai shangun ai Karai Kasang gaw, chyam yu, galaw yu, ngu hku na i, nga shangun rai, hpang jahtum e gaw n mai byin mat ai, i, ngu ai hpe chye wa na matu, Karai Kasang gaw mungga tara law law hte e anhte hpe shadum ai, hkang ai, ndai lam hpe anhte chye ra ai. Yubak mara shabrai gaw, hpa baw ta, si mat ai re nga, anhte Roma daw kaba 6 kaji 23 hta tsun da ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa gaw anhte Madu Yesu Hkristu a marang e htani htana asak rai nga ai, nga na tsun da mungga rai nga. Dai majaw, yubak mara majaw, anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang de tsan chyu tsan, tsan chyu tsan rai na, sung ai nhkun de hkrat bang na, htani htana ngarai de hkrat si na ni i, anhte rai mat wa ai. Dai hpe Karai Kasang gaw chye nga, anhte shinggyim masha ni chyawm gaw n chye ai i, n chye ai. Anhte kalang lang gaw anhte chye nga ngu hku na, she n tsun mayu nga tawng i, anhte ni wa na i. Rai timung, chye timung, chye ninglen, Jinghpaw ga malai dum nga ninglen hka yawng ai nga lai, dum nga ninglen, chye nga ninglen, hka yawng ai. Galaw tik tik, n kaja re hpe chye nga ninglen hkan galaw ai ding re shinggyim masha ni anhte rai nga ga ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe matsan dum nna, anhte hpe hkye la na matu, Kasha Yesu Hkristu hpe jaw ya na lam hte seng ai hpe he, anhte myihtoi ni hku nna, mi moi ga shaka dingsa prat hta tsun da ai lam e, ga sadi jaw da lam hte seng ai hpe mung anhte kachyi mi bai yu ga, anhte mahkra chye ai, Esaia daw kaba 9 kaji 6 hta, kaji 5, kaning rai nme law, anhte a matu kasha shangai nna, anhte hpe shadang sha jaw mi ai, shi a lahpa ntsa e up ai ahkang mara nga na rai nga nna, shi a amying hpe mauhpa wa, hpaji daw ai wa, daru magam garai wa, htani htana kawa, ngwipyaw madu ngu na shamying na mu ai. Dai hku rai na, Karai Kasang gaw, ndai shi shalat da ai Israela amyu sha ni hpe jai lang nna, Karai Kasang a chyoi pra ai mungdan hpe shachyaw na i, gawde na matu hkyen timung n mai byin mat ai majaw gaw, Karai Kasang gaw shi hta masing langai mi naw nga ai lam, Kasha Yesu hpe jaw ya na lam, Kasha Yesu hpe jaw ya na, anhte hpe hkye la na lam hte seng ai hpe, ndai hku masing gran hpang da ai, ngu ai hpe, anhte chyum mungga hku na chye lu ai. Dai ni Christmas shata ngu gaw, anhte hpe hkye la na matu, Yesu du sa wa ai shata rai nga ai. Yesu shangai ai nhtoi gaw, anhte mahkra masat da, December 25 nga jang ya, Yesu n shangai shi ai, ngu ga le i, Yesu n shangai shi ai. Dai gaw shi a wora masa hpe tsun ai ga re. Rai timung ya, dai ni anhte yawng gaw i, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna, Karai Kasang a chyoi pra ai kashu kasha ni tai let, asak hkrung nga sai ni re. Dai majaw mungga hpe tsun ai aten hta e, waw, n galai shai shi ni hpe tsun ra daw gaw, ya, wora daw hpe i anhte loi mi shanang na tsun ra ai rai jang, ya anhte kamsham sai hpung masha ni hku na, bai myit dum myit hpang myit hprang ra ai lam daw hpe kachyi mi sha i ngai matut tsun na, ndai daw hpe hpungdim mayu ai. Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika i, ndai hpe chyi mi hti na re. Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 1. Anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai. Dai re ai majaw, agrin nga nna, dai mayam a kandang npu e bai hkum ahkang nga myit. Mayam a kandang npu e bai hkum ahkang nga myit. Karai Kasang hkang da ai Mawshe a hkang da ai tara npu kaw nga na, n chye n kaw rai na, hkum nga taw sanu, ngu ga rai nga ai. Anhte gaw hkye hkrang la hkrum sai ni re i, dai majaw, dai hte ging dan ai hku nna, dai Karai Kasang a chyeju a majaw anhte hkye hkrang la hkrum ai ngu ai chyeju hpe manu shadan let, tinang lu da sai hkye hkrang la ai chyeju hpe n tat kau ai sha, n jahsum kau ai sha, dai hpe anhte mahkyu da, manat da re na, makam masham n tat kau ai sha, matut nna asak hkrung hkawm sa lu na matu gaw, dai ni anhte kamsham sai ni a matu ahkyak dik ai lam rai nga ai. Lai wa sai bat hta chyinghka ngu ai ga baw de anhte mungga madat sai i, a jang, anhte Christmas shata gaw myit masin chyinghka hpaw ra ai shata re ngu mahkra chye ai. Karai Kasang gaw shi myit masin chyinghka hpaw na anhte kaw du wa sai i, anhte shinggyim masha ni maga hku na, anhte a myit masin chyinghka hpe kaning re zaw ni hte hkat da kun? Anhte myit yu ra i, nkau mi gaw grai rai dum ai zaw hte hkat da ni nga a yaw. Grai rai dum ai zaw hte hkat da i, zaw kaba hte hkat da. Tinang hkat da zaw hpe tinang hpyan ra lu yaw, tinang hpaw ra. Tinang n hpaw jang, Karai Kasang wa hpaw jang n loi. Nkau mi gaw, ga shadawn, jau gumhpraw sut su wa i, rai na, ngai gumhpraw lu su wa rai nga ngu wa i, sut su dik ai ngu wa myit chyinghka hpe dai zaw hte pat da i re ai. Dan rai, ngai grai hpaji chye ai i, hpa mung hpa mung chye ai i, kaning rai degree mung du da, nga baw i, hpaji a majaw panya ma na i, ngu ai hte, dai zaw hte, anhte tinang a myit masin hpe hkat tawn da ni mung nga re lu. Kadai hte mung n htuk, Karai Kasang hpe mung hpa zawn n nawn re baw nga lu. Ya ga zawn, anhte shatan de gaw ndai Japan ni grai lu su ai, grai chye ai i, Karai Kasang hpe n hkap la. Dai ma na rai nga, i rai, shanhte a ji woi ji wa ni a makam ngu gaw dagan da ai, ma na, Karai Kasang naw ra ni nga de wa rai nga, Karai Kasang naw ra ni, dai baw nga, dan re baw le, dan re baw. Masha ni a mara hpe n kam dat ya ai ngu ai zaw naw nga lu. Dan re zaw ni hte hkat tawn da nga jang gaw, Karai Kasang mung n dat ya nga re lu. Dinghta ga ntsa anhte shada da gyit hkang da jang, sumsing mungdan hta mung n dat ya nga, n raw ya nga, dai hku tsun da lam e nga. Dai ni hpe mung anhte myit chyu ra ai, rai jang gaw, ya, dai ni gaw, dai zaw hkat tawn da lam hte seng ai hpe pyi, anhte kamsham ai hpung masha ni gaw pyi n tsun ra sai i. Dai gaw, anhte lai kau da sai step she rai sai gaw i, ya gaw, Karai Kasang hte anhte gara hku, shani shagu anhte gara hku hkawm sa nga, asak hkrung nga ngu hpe anhte galoi mung shat lai pai lai rai na, anhte asak hkrung lam hpe grau i kup tsup ai madang de du wa lu hkra, anhte shakut ra na ni rai nga ga ai. Dai majaw gaw, ya dai hpawt, dai ni anhte Karai a mungga hpe jawm dat hkam la lam hta, myit mada shara n nga mat sai, anhte shinggyim masha ni a lam hpe, anhte jawm hkaja rai na, Karai Kasang gaw, anhte myit mada shara n nga sai shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu, kasha hpe jaw ya ai shata re, Yesu Hkristu yu sa wa shata re, dai majaw, anhte mahkra Yesu hpe hkap la kamsham sai ni rai saga hte maren i, Yesu Hkristu hte arau, Hkristu a matsun ga hte maren anhte matut na hkawm sa ga, ya du wa na bat ni hta mung, dai hte matut manoi i, anhte Christmas mungga ni hpe matut hkam la na re. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.